tolus puluono ai lea o le Annual Flag Day Performing Arts Festival. I le whaitawina o tala tuu talu na mafua o na whaatulanga le polokalama lea. Ai, o loo anga i mailunga le au whawhiawhia lea. Mai la whioanga i Pawaiai. Pawaiai Elementary School. Ia mai se whawhiawhia, mai se patipati, e taitaina e le susunga ia le lingato fui maono. Tusa maleono sfulu le au whai o le au whawhiawhia a le Pawaiai Elementary School Choir. Tausanga mai le sfulu tasi se i o atu le sfulu manwha. O fisa o le presidente o le sunga ia Dean Moi o le vice president o Polonga Limu whailau tusi pati tui limu a o le teutupe o Gloria Ulima o le whaiaonga o Delegato Fui Maono ia mawiki whauolo. A le taimi nei, ia usimaya lau whaafonga ma lau mai moanga. Pawaiai Elementary School Choir is going to entertain for you this evening. Paftai. Good evening. Ladies and gentlemen, beat it! Whoa. Whoa. Check this out.
O le aso mai e nei ma le au whawhiawhia lea mai le e whakasa o nuinga o le au talavou lea o lo a ngai e upolu. Ia o le au talavou nei mai le lalwhanga o tafuna e tolu sifuru le awhai o i lātou. E amata mai le walu tausanga e o atu le 2.5 tausanga le matua. O le lato presidente o le au sa whaalili, o le lato whailotusi o sa whai whamuina. O le lato teutupe o Manisesa e Keroma. O lato whaia onga a o Siva o Poia Mawhala ma Te Wila Eti. O ngaluenga uma, ma le wha mapupoina, ma le tausinga nei au talavou, o i lalo le vainga le sunga le whawhiangainga ia a Lapi Eti. Ia usi mai lau tō mamoa le a liu maano atu le au talavou lea mai pe. Mai tafuna, mo le lato whawhianga, a mai sifosa lato sao mo le tatou polokalama nei po. E whakasa, Jerusalem fō tafuna. Yeah.
O le aso mai e nei ma le whawhiawhianga a le Tafuna Elementary, the Blue Angels Choir, mai le lalawhanga o Tafuna. E ono se fulu le a whai o i lātou. E amata mai le se fulu tolu tausanga, e a whaatasi mai le vasenga valu atoa. O lātou, o le official nei o nei whalaputonga, o Josie Afu, o Loti Savusa, tali langi tau nuu, ia whaatasi man lantou au siva o Josie Afu. O lo o taitaia le nei au siva, o le nei foi au fai pese, e le sunga ia meki afa vai whanua. O ia lea o lo o vaia, le vaengan musika i le a onga lea a le Tafuna Elementary. Ia usi mai alau tō mai moa, o le a se i whaafia atu, le a onga Elementary lea Tafuna, mai i lalo le vavainga a le sunga ia meki afa vai whanua.
O le aso o mai nei male au talabol nei ale kalesia katoliko mai le lalafanga o afao le au talabol nei pese ia le whaalua lea o na whaatasi mai le tatou polokalama ai wa vai e poilo na alualuae malona le lei le tūlanga o le whawhiwhianga e tolu sifuru le au whai o i lātou e a mata mai le balu tausanga e o le tolu sifuru ono tausanga le matua o Ioane Casiano o le lātou presidene le nā o e o toitu tamafuta o lātou sui presidene lea o lātou whailautusia Ioane Kaisa ma o le lātou teutupe o Tremaine Fuamatu o le lātou o Siva ia o pele nā Tito Vito ma whaatonu au talavou Fuamatu. I lalo le tausinga ma le wawainga a le sunga i le whaiwhiau pa tele Pale Smith ia ma le sunga i te akono a le fosio makalala uelese. O sasa ma ulu ma le tau alunga o la lātou polokalama le nao nei e fiaf. Ia usmai e lautou mai moa o le ekalesia katolitiko nei mai le lalafanga o a whao.
so mai nei male whawhiwhianga ale au siva lea wa taua o le siva maia Dance Studio. E mai Amerika Samoa atoa I lato, a mata mai sa e tau sifo, ia o lato ia lo awai to tono nei au siva. Tolu sifulu le au whae o le au siva le nei, a mata mai le tolu tau sanga, se ia o atu le luas fultasi tau sanga le matua. O le lato whaia onga ma lato au siva, o le tamaitai le, po le whionga le whaitua ia Sandra, a inga le sala fui maono lutu. Ia, o lato siva le awa o ina, ia o siva lawa whaapolensia, ma pese o tato masani ai, a lo iaini ngai o inga, e le mwhai e tato uma on whaia, e pe o na mwhai, e le vaenga nei, o le awhawhiwhi atu. Ia usi mea lau tau mai moa, o le whawhiwhianga e le siva maia Dance Studio. Crystal Room is proud to present the club debut of America's newest recording stars, The Dreams. Every man has his own special dream, and your dreams just about to come true. Life's not as bad as it may seem if you open your eyes to what's in front of you. Ladies and gentlemen, the Detroit Theater continues our legendary talent contest with the courageous Dreamex. It's the Dreamex, the Dreamex. Move right out of my life. Move right out of my life. You better move. You're stepping on my heart. I said move. You're tearing it apart. Please move. Oh, what am I gonna do? My heart is breaking up over you. You've got such magnetic power that just keeps holding me down. I feel just like a flower, but you're keeping stuck in the ground. Move right out of my life. Move it out of my life. Move right out of my life. Move it out of my life. Move right out of my life. You are so horribly satanic, the way you lead me around. I feel just like the Titanic. I'm always going down. You're stepping on my style. Yes, you are. Say move. I wanna breathe for a while. I wanna breathe for a while. Hey, baby. Right out of my life. Hey, get out of my life. That's too much pain to show. So why don't you pack it up and move it? Take the crack it and caboodle. Take the broken down car, go smell a cigar. You just move right out of my life. I met a man quite like you, doing all he can, making my dreams come true. You're strong and you're smart. You've taken my heart, and I give you the rest of me too. You're the perfect man for me. I love you, I do. I love you. Never felt quite like this. Good about yourself. From my very first kiss, I'm here when you call. You've got it all.
Ladies and gentlemen, back in Detroit for their farewell performance, The Incredible Dreams. We didn't make forever. We've each got to go our separate way. And now we're standing here helpless, looking for something to say. We've been together a long time. We never thought it would end. We were always so close to each other. You were always my friend. And it's hard to say goodbye, my love. It's hard to see you cry, my love. Hard to open up that door when you're not sure what you're going for. O le aso mai nei ma le au talavou o Sangato Iosefo, mai le lalafanga I tafuna, fatu ainga. E whaasfulu le whai e lau whawhewhia nei, a mata mai le 5 tausanga e o atu tolu spulu maltasi tausanga le matua. O lato presidene, o le sunga ya Fritz Afu, ma le lato sui presidene au kuso tauti, ia o lato whailotusi o Regina Mamea, ma le lato teutupe o le sunga ya Nehemia vi sa vitale. O lato wa o siva o le sunga ya Fritz Afu, Regina Mamea, ia ma Peka Mamea, fatasi e ma Faith Afu. O le nei au talavou o i lalo le taitainga ma le tausinga, a le sunga le whawhiangainga ia Father Asalemo Jr., ia ma le sunga I le Sosoani ia Reverend Sefo Vitaliano Masala. I lalo le tausinga wao ma le au telenga a le sunga ia Queen Whitesell. Sasa ma ulu ma le tawalunga o lato whawhiwhianga leo le asaunia ti el ne fiafi.
Ia, whawhitai lava. O la so mai nei ma le au siva lea. Ale au talavou me tutisi mai le la whanga o whangatongo. Whasa fulu le au whai o i lātou. A mata mai le sifulu lua tausanga e o atu le whasa fulu tausanga la matua. O Nerissa mai awa tau le lei o le lātou presidente lea. O whaalinga kafen o le lātou sui presidente. O le sunga ia whangatongo tā sesa, o ia nā o le lātou whailotus, ma le lātou teu tupe moe le oitanga loa. O le awa o siva pol whaia o ngā siva, Nerissa tau le lei, ia ma Fernandez Caio. Diofo ma le tau lio Nerissa le nei mea. Ia, ona ole le lei tele le fionga il sea, ma le malosi o te ita inga o le au talavou nei, o lo ma whai e o na maa popo, ma tuu whaatasia i lātou i lalo le wainga, ma le tau singa, le fionga il sea, sunga le whawhianga inga i a lātou a mani. Ia usi mai alau tau mai mō le au talavou nei, ma le kālesia ma tisi, le alala whanga o whangatongo. So ia. na tātou a mata mea i le atua. Ia tu e whafo i vi inga i le atua. Ona nei vai aso mata ngofia o tātou iai i le whailunga ina o le aso whanau o nei malo. Usi lau whafonga. Mili!
lea o le atalaina le tātou whawhiwhianga. O lea whai pese lea na lātou pese ina le tātou pese amata. O lea whai pese lea le pahai faith. O la lātou au tala vau. E mai Amerika sa mo atoa. Mai sa e tau sifo. E 5 lea whai o i lātou. O lea whawhiwhia le lātou polokalama o ne e fiafi. E amata mai le 10. Se ia o atu le 3 ma le 5 le tangata matua. O lātou ofisa, o muli vai Viliamu o le lātou chairman. O le lātou taitai lea. O matalena tasele o le lātou whailautusi. O le tsunga ia Poloma Alofi, puolau o ia na o le lātou teutupe. A o lātou whaia onga pese po le lātou wa o siva, ia o le tsunga le ia tia whalesa tasele. O nei mea uma ma le tau mawhainga le whaamapopoina le nei vaenga le pahai, o i lalo lea le tausinga ma le taitainga a le sunga ia a foa titi no fuanga tutoa. Tulo ia sabosa.
Ofia, na faça boa.
O le vaenga leo la so mai e nei la to whawhiwhianga. Ia o le vaenga leo ua whaingoina o le Indian Community of American Samoa. Mai le lalawhanga o tawhuna. E se fulu maltolu leo whai o i latou. E se fulu tasi i le lua se fulu maltolu tau sanga le matutua malaiti. O Satyendra Anandan o le lato presidente lea. O lato sui presidente o Kamel Singh, ma o le lato teutupe o le Moe Anandan, o lato awa o Siva, o Mini ma Radhika, o le a lato whaiani Siva se lua. मुझको लौटा के ना चले
रम्यम् मलिनमपि हिमांशोः लक्ष्मीं तनोति इयमधिकमनोज्ञा वल्कलेनापि तन्वी किमिव हि मधुराणां मण्डलं नाकृतीनाम्। आँखों में तेरी अजब सी अदाएं हैं हो आँखों में तेरी अजब सी अदाएं हैं दिल को बना दे जो पतंग सांसें ये तेरी वो हवाएं हैं आँखों में तेरी अजब सी अदाएं हैं हो आँखों में तेरी अजब सी अदाएं हैं दिल को बना दे जो पतंग सांसें ये तेरी वो हवाएं हैं। O le aso mai nei ma le au siva nei ale whalapuptonga tu walu i le lalafanga o tafuna. E 5 le au whaio i latou e amata mai le 3 tausanga e o atu i le 8 tausanga le matua. O la latou presidente o Tafue Molesi, po o Tafue Molesi, o la latou sui presidente o Peteri Panapa,
ma latou fai lautusi o tufua na valu. O le latou te utupe o Toreka Teoni. A o le latou fai a onga po latou a o siva e to lua i la ua e te wati ene ma mata pua tavae o tavae. A o le latou taitai ia o fepulea i tongia. E tolu nia latou siva o le a o saunia. O le latou siva mua o le latou siva fatu valu. O le latou polokalama lona lua o le whainga leo le kalebe. Si le fia i tātou o le kalebe whaatu valu e whaia lea i le niu, le sua le niu. Ia ma le lona tolu o latou siva o le siva whaatu valu. Whai mai i latou ia manuia, ia whamanuia le atua i le aso ma le sisi ngā fua Amerika Samoa. Israel,
O le aso mai nei loa, o le lona wha ai leo tatou au siva nei fiafi. O le ekalesia nei katoliko mai le lalafanga o papaiai o le Aotalabou. E ono sefulu le awhai o i lātou. E amata mai le fitu tausanga le laititi e o atu le ono sefulu tausanga o le tangata matua. O lātou ofisa nei, o sangato maungautenga o lātou presidente lea. O manulua poasa o lātou sui presidente lea. A Teliana Antonio o lātou whailautusi te utupe. Ia o Joe Towers o lātou whaatonu le nā, ma o le lātou taitai lea. O lātou au siva ma o lātou whaiaonga o Kalamelu Timu, Matanga Loa Dominico, le Misio, ia ma Jeffrey Mikaele, o le Tamal Pulem Tangaluenga o Patele, kele ko liu e tuale tumanuvao. Ia o le sunga il whawhiangainga, o le whawhiangainga lea ma le porti akono ia malaki timu. O le tamal puleanga, po le awhionga le epic po, vao puni matani, Ioane Kuini. Ia e whania tamu whainga wa Sound Uni mai aile, Aotalabou o le ekalesia katoliko mai papaiai, o le lato maulu ulu, o le whataupati, o le sasa, ia atoa ai ma le tawalunga.
Our next performing group for our program tonight will be the organization of the Korean community from the village of Tafuna. There are 20 members for this group. Their ages range from 6 to 14 years old. Their officers are Jin Suk Lee and Ran Kyung Seung or Kyang Myang. Their dance instructors are Kyang or Kyung Sun Jin. The Reverend is Jang Sik Lee. There are 3 numbers they are going to perform for us tonight. The Korean drum, they call it Bok, and Changku, and So Go. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to present to you the Korean community from the village of Tafuna.
O le aso o mai ene loa ma le tātou polo kalama. O le lona ono ai leo a tātou au siva le nei fiafi. O le au siva lea a le ekalesia aso o pa ekalesia o pa ia o aso e ngatai. Mai le lalafanga o pa vaiai. Putinga ili ma vaitongi. E fast fulu le au fai o i lātou. E amata mai le sifuru ma le lua tausanga e o atu le sifuru valu tausanga le matua. O lātou ofisa nei o lātou whalapotonga. O Wyman o lātou presidente Panapa Eli. O le young man. O lātou presidente o Panapa Eli. O young women's o le lātou presidente o Toreka Tevanga. O lātou nei e mai le whalapotonga matua ma le ward members. O le lātou whaiwhiau, ia po lātou pisupo o fui tau tua. E tolu nia lātou siva le a saunia ma ua fufoina i lātou. Siva mua Mamma Mia. O le siva lona lua o le maulu ulu. O le siva lona tolu o le lātou taualunga. Ia usimai lau tō mai moa, o le au siva nei a le au talvou, a le ekalesia, au pa ia o aso ngata ai, mai le lalafanga o pa vaiai. Fai mai lātou. O le whawhiwhianga nei a le au talvou lai titi, young women and young men, se fululua se fulvalu tausanga pa vaiai lua, i le steki e Pangopango West, a le ekalesia Jesu Keriso le au pa ia o aso ngata ai, I lalo taita inga le epikopo, fui tau tua mauna fsoswani o sau leone na uma, ma usoli I to mata. O ila tau na o ina siva o tō tino lava o le warota, o mātuam taitai o le autalvou. O lato whaaluma o Eli Panapa, o na tawalunga lea, o le whawhiwhianga e seta, tau tua o le whalitua, o le epikopo. Ia, o si mai lau tau silsila ma lau tau mai moa, o le a whaafiafiatu. Mana yo siva palangi nei. Ai au te fia tau atu la fiafi. E sili lava le siva Samoa. Sauia!
mātou kai au pasisi le whai le neu ma vau a mātou sue I vai. A mawai le lupe ma le upenga o le a whasoso. Wa usi lau e ma whasoso. Tulai! Beyo auma left you if a fighting. Oh, name mata left you if I awele alofa. Watawa so ile masiasi. Wa let you fa matala o talule alofa wa ato ato apele.
O le asoso mai e nei ma le lona fitu ai leo tatou au siva, o le au siva lea wataua o le hula ala pai a kalani. Mai le lalafanga o fatu mafuti. Se fulu lua, i le luas fulu lima tausanga le matutua ma le laiti. O le lato wa o au siva, o le falitua le ia pohaka lani maunga. E lua ni a lato siva, wa o auina, e ala e. It's time to open our eyes and minds and hearts to what we have and where we want to go. Take a stand, know who you are, know your heritage. O le tasi e lato siva, o lato whamatala ina mai, dancers have made their costumes by using natural plants, dyes, which is why each costume is unique. Some of the plants used were the fau, hibiscus, mosooi, olena, and morning glory. O le au siva nei, e le umisis tausanga talu o na whawhiawhia i lato. Iau si mai lato a manao o tau si tila ma iai, o le hula ala pai a kalani o le a whawhiawhia atu. We the voices behind the faith of the Hawaii nation, the Hawaii race. Rise for justice, the day has come for all our people to stand as one. We the voices behind the face, the Hawaii nation, Hawaii nation. Rise for justice, the day has come for all our people to stand as one. Power of the people is the people. Oka piko ke aloha, oka aina, oka aina. We the warriors fought to live on what the land and sea can give. Defend the birthright to be free. Give our children liberty. Pakini alamihi, other days of the alamihi way. Ikiko is the piko, kamana oka boy. Power of the people is the people. The people ke aloha oka aina.
she can give. Defend our birthright to be free. Give our children liberty. All
O le aso so atu ai nei, ma le au sival nei ua whaingoina o le taupo manaia. O le taupo manaia e mai le lalafanga o tafuna. E se fulu ma le lua le au whai le au sival nei. Tau fitu tau sanga le laititi e o atu le lua se fulu ma le lua tau sanga le matua. O alato whai a onga o au siva o Corina Lee se yuli, o Nuu Mau Soli Ai, ma Tofi Coffin. E lua ni alato siva ua saunia le lei mo tato polo kalama le neia fiafi, a umalato siva ye lua, ia ona so tuaile malato tau lunga, o saunia e le sunga ia Nuu Mai, Mele Soli Ai. Usi mailo to mai moa, o le taupo manaia Dance Productions.
O le au siva lea o le a tawalunga ina le tatou po. O le au siva lea mai le lalafanga o pangopango. A o le au talabou, a le ekalesia katoliko. E to limas fulu lima i latou. E se fulu tausanga laititi o il fast fulu lima le matua. Ole
Ya, ole asa uni atu ia le au talvau katoliko pangpanga mo latu taualunga. Ia ole asa ai le alo le whawhiangainga. Pala watu malanganga whalolo i lau whionga tau whasau ma le whaltua. Ia taualunga nei, a whio mai matala mai au, tatou taualunga nei.